mi fansoun non kich. Kich mi toau pasen, kich mi pupunu ach feito lon ei ier, epwe chok fan ei chok kuku, ach sipwe celebrate-ini usun ach fonufan, ach kuna Samon. Ren ei Kot Jises Kraist ach Samon. Sipwe pwarata me atoura an Kot mwichefen ICC non weekend, an kapasen welcome-ini emon me emon noun Kot aramas achengicheng mi pwan mommot non ei nenian, sipwe tongeni apasa, welcome and happy Easter ngeni kich mochen. Happy Easter! Yeah. Sia men pwan pwapwa lon ach sia nonnom o mommot lefilach non ei fansoun ren ei chok kuku wewe sia. Kinisou ngeni emon me emon, sia mochen chok pwan sopweno kapasen kinisou me kiwekiw ngeni emon me emon. Ami, ia ka tonong ia, noun Kot aramas mi auchea mi achengicheng. Kinisou ren om feito iwe a men pwan apochokuna lon lenipach, a pwan afeiochu kich lon ach kuna usun ach mochen ren ach sipwe kimefi lon ach sipwe alingau, sipwe atiatai ewe Samon lefilach lon nukuch. Eme sipwe pwan mut ngeni pwe epwe tongeni mi pin ekkana needs meinisin lon manauach. Epwe tongeni afeiochu emon me emon kich lon ei weekend. Ngang men confident, ngang men sure nge sipwe kan lenipach, ina sipwe kuna fichi usun masouen ami umoumoch mi apungu tungorch ran me ran fansoun meinisin. Kinisou ngeni Kot. apalapal, epwe apasa met ena sense ach pwan. Akachemato ukukun anon Pinasisiwa kan nuier. Re kan nuier fetan won Guam me met re kan apasa. Ennet, ufen met. Ennet Guam me met re kan pwari won an Guam. Sia pwarata ei fetan. Iwe sia pwan met sia pwan. Upwe sia ekieki sia experience-ni ukukun ewe pwapwa. Ichebe. Sia pwan. Seni Pentecost, apasa, and mwichen Aisisiwa, ngenikemi meinisin, unusen soulang meinisin mi nom non ei nenien tori ach kana mwichen. Iten ach we Samon Jises Kraist we, Kich nan ika Samach nan, ua wor kana na aporo. Ua apasa. Ua wor me iwe kiet, ua chechemeni porausen emon pwan pwin won enuach congregation. Iwe rei pastor sipwe share, iwe upwe na wor chuk kewe nan kewe mwan ke senior, iwe pwiche emon a, kai ua poroto. Ekkena chok kewe mwan ke senior. Ua poroto, ua kan pwiche kewe mwan ke senior. Iwe me na upwe na emon mwan a apasa ngeni, e pwan tei, fori fori me, me chok kesar. Iwe me ren a pwan orama. Sani na tu ram chok. Ipei nge upwe fiti ikei upwe chok apuchok. Eu pwe chok to fitikemi. Eu se sinei nge upwe pwan fitikemi. Eto Paul a apasa. A sipwe cheki ika pin ach souneng. Ika pwe ach souneng epwe kinamwe, me kinamwe, sipwe chek sefan. Wesen. Ipwe pun, a memefi an Kot tongei kich. Ipwe pun ua mochen pwe, ani ei ukukun kon, ha? Somokin kon, ipwe chok achocho ngeni. Jesus.